Sari kaham khulumkha jotono. Jara boni video nai tongnai, o thangnai sal kisa swkango bono je bo bai sak baithang malaiwi je bono ang rwchap rimani. Abo belai lukurok bono chajagwi, hamjagwi bono jotono no mane hambai paiphlaiya, tamni hinkhe bono aswk khe norok support khalaimani, hamjaklaimani. Jotonino tabuk sik jora, tini sik jora ta, o puilani simi je tini sik jora jotonino negative comments kwrwi. Mane jotono positive comments boni bagwi jotono kaham salaimani bising tei chwng bo bai malai phika. Tamni hinkhe norokni kwbangma comments o porimani nukmani ba tei kaisa rwchap rwdi, tei kaisa khwnana muchungo hinwi norok salaimani. Chwng tini nugwi sanai, nugwi mansanai, khwnai mansanai, boni tei kaisa rwchapmung second, bo tei kaisa rwchapjak. Belai khwnathok, belai rwchapmung kaham, belai khwnathokjak ang, abono chwng khwnalainai chwng tini, tini to tabuk to hor khwna phungo norok nungnai, tabuk ang thik exact 8ta o sok phaibo. Tini khe ang upload khailiya, tini horo upload khaikha hwnkhe mane nainai confirm wngmaya mano tamo hor thukha ba. Hwnkhe edit khaite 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 dwknai hinwi tini nuk glak khwna phungo thik phungni 6ta ba 7ta o time dokholo norok nuknai. Hwnkhe bai sagradi nini viewers rokno jo tamo kok kwcharno muchung. Belai khe hambai ma rwo puila o. Norokni comment no nugwi ang bo tei kha srango. Tei bono bo haino tei waisa ang bai malai phaimani bagwi bono bo paiphlaiya hambai ma rwo. Tei bo omo hai khe support khaiwi tonglaidi, hambai aswkno. Aswkno. Hwnkhe Da Manik sasi nini rwchapmungno nugwi ano comment khaijak bole. Mane God bless you, all the best hinwi khwnathokjak kha. Nwng nukha? Nukha, nukha. Hwnkhe Da Manik no kunu kok kwcham muchung boni bagwi le? Bono Da Manik no khe ang belai paiphlaiya hambai ma rwo. Boni rwchapmung se nwng rwchapmani ba. Tei bo bo kuchugo kai thang thung. Ang bo bono belai bo hamjago hai se. Hwnkhe ang boni rwchapmung no mang se le rwchapkho ta, Da Manik no. Hwnkhe tabuk de nwng ang boni kwtal phaikha hwnkhe no ang. Tabuk nwng rwchapmani abo sa Da Manik no? Bo mano? Boni rwchapmung kwtal phaikhe ang bono khwnayai se tongmaya hai se, boni khorang no hamjakmani. Romantic de rwchapnai? Romantic. Romantic na? Belai hamjago ang bono. Romantic de jotono khwnathokjago, kok thaisi bwkha o nanggrago omo hai. Hwnkhe bini bagwi aswk sini na, hwnkhe tak lukurok jehetu nono aswk koilaimani ba rwchabwi khwna rwse hai ble tei kaisa mane rwchapmung. Khwna khwna sini ta. No, no. Ang to rwchabwi paikha, habo nwng khwna khaisinai ble. Hwnkhe teibo o video no nugwi teibo comments phaikha hwnkhe nwng teibo rwchapnai de? Rwchapnai. Rwchapnai hai rwchabwi tongnai na? Borok ni je mane request mansak rwchapdi hinwi nono koisak nwng hai rwchabwi tongnai da? Rwchabwi tongnai. Hwnkhe tak bwskang mane bisi kwtal palijak phuru rogo nwng rwchapnai de, o kila amchai bisi kwtal o hwnkhe ang oro club birthday New Year borok kainai oro jaga o. Oro jaga o ko Boys Student Club Tilbani na, oro jaga rwchapnai. Oro jaga borok ano saphailai ta o video no nukmani bisingtwi borok ano sa ha ta. Oh, mar rwchapnai na track bai no na? Track bai ya o music tamnai tongnai ble. Tamnai ba tongnai de kwrwi bono siliya hapha borok koi kha ta. Do, hwnkhe tini na bagwi aswk nai slai, chwng tini bo bai malai kha. Norokni comments nukmani bisingtwi bo bai hai phaiwi bo bai malai ma kwrwng phika. Chwng tini rwchapsinai tei kaisa rwchapmung belai khwnathok. Hambai. Jotono no. Khapang kwlwio, khorang kwlwio, khapang kwlwio, sakmang kwlwio, kok sana naikhe bo lachi koro, kok sana naikhe bo lachi koro. O ani jaduno bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno ulogwi bono. O ani jaduno bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno ulogwi bono. Nwng kwrwi o khapang swrangya, nwng kwrwi o thinang kwrwi hai. Nwng kwrwi o khapang swrangya, nwng kwrwi o thinang kwrwi hai. Nini bagwi ani khapang thwiya sak tongnai, mol brum brum nwng bai no tongnai kwrwngwi. O ani jadu no bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno khulogwi bono. O ani jadu no bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno khulogwi bono. Nwng kwrwi o langma bukcha hai, nwng kwrwi o thinang kwrwi hai. Nwng kwrwi o langma bukcha hai, nwng kwrwi o thinang kwrwi hai. Nini bagwi ani khapang thwiya sak tongnai, mol brum brum nwng bai no tongnai kwrwngwi. O ani jadu no bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno khulogwi bono. O ani jadu no bahai khe sanai, ani hamjakmani kokno khulogwi bono. Hambai.